Shalom Horsa Manginang, pajupang musia hita di Parminggota di Minggu tanggal 4 Januari 2026, Minggu dung tahun baru. Hatan di batana gabe turpun ijamita di Minggu tasadarion imana dia sin kitab Yohanes bidusada mamuka sina 10 1 ayat 10 pitu. Di bagasan topik minggu nomor jahan di hata debatana mandok sian hamoron nado hita majalo asini roha. Dari kepenuhannya kita menerima kasih karunia. Turpun ijamita buita jaha di kolom deskripsi sonon ma penjelasan di khotbah. Nah arong do sada istilah di hita jol masa darion ido acid do na ditolakinna. Jalarong do pasan ni halak bata nama do songonon. Acid do tangan na mulak mangido, acid do tangan na mulak mangaleon Adong sada ilustrasi sonon na manginang. Adong ma anggiku misalnya ini contoh. Adong ma anggiku na lagi ulang tahun. Jadi hutur makado. Hubukus merenggan jaluh pasama tibana sebagai kado ulang tahun. Ala dina hupasa ti kadoon dina sopan agaman ditolak ibana maharo kadoon. Hape tu ibana hiat donian kadoon leanokku. Molo dung ditolak ibana kadoon gebe tu dia manang kadoon lau. Mulak mai tuau tunap punasa. Nah, jadi dung mulak kado itu au sonari na boye do hulian kadoon manang tui sepe lo meniro aku. Jadi upasahat mau misalnya tu colman asing contoh songon tu dengan sapunguan manang dengan sepak kerejoan. Jadi dina upasahati kado itu nasida gabe disukun mak. Do alasan na gabe leonokku kado itu ibana. Nasida dang lagi ulang tahun. Jela lo bisiani dang keluarga ku nasida. Jela dang adong hubungan manangaha antara au dok nasida. Buasa mami tersonggot mangaleon kado itu ibana. Jadi udok ma sida lehot doi sianau. Anggaplah ini sebagai pemberian cuma-cuma daripadaku. Nah seperti itu. Nah tabareng mahaturang ini terputar di son ayat 10 sada on matragi di penolakan mengenangnya. Tudos susongon ilustrasi na awal khotbah. Sesuatu yang coba disampaikan oleh Yohanes kepada kita. Yesus tu nak punna sa portibion marhiti ibana do dito pasaluh na arong di portibion alai rome ibana manopo na di ibanahian gabedang dijak kuna kana di ibanai ibana. Dia datang ke dalam dunia yang menjadi miliknya tetapi dunia tidak mengenalnya dan dunia itu menolak dia. Tudos mas songon sahala na toras na so dijakon iya nakonna. Songon si Mardan contohna atau si Sampuraga atau si Malim Kundang Omak na do nama nubuh ni bana di pagodong-godang di parmundu-mundu sien hai tehonna sampai danak sampai magodang dukun lambal gelengyon gabe di persuado maknai. Sasitong na hita jolma na ditoppa do hita manginang Kita ini adalah makhluk ciptaan. Songoni nang portibion na ditoppa do sudi. Alai sering do terjadi topaan merasa sebagai nama nopa. Ciptaan bersikap seolah-olah sebagai pencipta. Bahkan nama nopa ibana sampai ditolak. Narodo Tuhan itu portibion membuat damai nama notong. Pasu-pasu do tahu luau tok kejolma. Alai gabe di persuara do ibana. Alani terus mon songon kado sinak kinang ni. Gabe di pasar tuan ima pasu-pasu itu jolman asing nama jakon ibana. Hatana di ibana hian martudu-tudu mon tu bangsa Israel. Ai bangsa Israel do bangsa na pinilit ni Jehovah. Anak hasian ni Jehovah do nasida. Alai gabe dang jakon bangsa Israel be Jehovah. Alani gabe lau ma Jehovah manopot aka bangsa na asing na mangulu ibana. On manadiro na akan nama jakon ibana. Tu nasida ma dipasahat pasu-pasui. Gabe anak maka jol mana jakon ibana diangkat menjadi anak oleh karena kasih karunia. Jala holan alani asini roha do hita di jakon Tuhani gabe anakna. Dang alana tubusian mudar hita. Dang bu hita gabe si yuton di Kristus. Holan alani naturasta si yuton di Kristus. Jaladang sian sakap ni dagenginna. Dang boy alana habur juota manang gudang ni pangurupiot tu jol mana asing nama baik kita gabe tama targor anak ni debata. Dapat dulu dang sian sakap ni bawaina. Dang boy jol mana asing ma baik kita gabe tama targor anak ni debata. Bukan orang tua, bukan pendeta, bukan siapa saja yang bisa membuat kita menjadi layak di hadapan Tuhan. Alai holan alani asin rohana do. Sola gracia ina ala Protestan. Alani holong ni rohani debata gabe tama ma hita targor anak-anak ni Jehovah. Ayat 14 tu 17 on magbuk asini rohani di bata. Gabe daging mahatai jala maringanan manang mian di tonga-tonga tainna. Hata mian di sona manginang di bahasa aslina di dok ex nosen lapatanna pajong jokot tenda. Namar tudu maon tu udung-udung nabadia atau kema Allah di padan Nairobi di masa si Musa ditiki di halongonat do peka bangsa Israel. Lapatan na namian do debata di tonga-tonga di jolma. Huidahami mahasangapon na sian amai ina. On martudu-tudu maon tu masa transfigurasi Yesus dan tersurat di Matius 17 ayat 1-2. Adong tulu si sian ni Yesus namar nida peristiwai si Jakobus, si Simon, do si Yohanes sendiri. Jadi itu kemungkinan ditulis si Yohanes dia menunjukkan kepada peristiwa yang dia juga saksikan pada saat itu.
Sian hamoran naido sogot hita majalo asini rohana somar namot tokinna. Kasih karunia yang berlimpah-limpah ya, kasih karunia menggantikan kasih karunia, grace upon grace, manang anugerah yang terus menerus mengalir. Songon ombak na margati soring ya, lapatana dang marna suda, jaladang hasuhatan asini rohani di bata. Ganup ari, ganup tiki, saya pinai baru doa asini rohana. Jadi si Musa do mangalih patik, ale Yesus Kristus do mangalihon asini roha doho tasitongan manang kebenaran. Nah di na di siang manginang patik na sapului na pinasaan ni si Musa ima tarsongon sormin tuhita. Dang adong naboy manguloh ni sikop saluhna tanpa bercela ya. Molo patik na sapului do di bahan gabe syarat asaboy masuk surga. Dang na lawadong jolmai na masuk surga manginang. Ala dang adong na sanggup manguloh ni sude. Di son ma roh Yesus pas satu nasi rohana. Gabe di pasikop Yesus ma jolma, asa gabe tama jolmai dia do pani dibaca. Kita dibenarkan oleh kasih karunia dari Yesus Kristus sehingga kita layak di hadapan Tuhan. Nasi pas satu ni jami tadi sona manginang adang tolu na parjolo Kristus do dalam haluaon ya. Jojo do hita merasa bahwa molo dang dengan perang ini ngeluta, dang tama hita dia do pani dibata. Molo nang do hita dijakot dibata, ikut taulah mas sudah kena dengan di ngeluta. Sasitong nadak sonia manginang. Dang alani pambahinata, gebe tama hita dia do pani dibata. Alani pambahinan ni Kristus do. Alani holong ni rohana do. Ubahina di jalo dibata hita dia do panna. Unang tajujur suri aka pamena tanah denggan dia do pani dibata. Ale Roma hita tua do pani dibata marhite tangan na mangido do rohana si pangoloi nauduk mangulahon nasahatan dibata. Napa duahon anak do hita dang hatoban. Di Portibion nilai ni sada jolma di ida sian kemampuan dot parbinotona. Molo somar lapatan sada halak di sada perusahaan mamitor jalode dipecat. Hatoban mangulah nulaonna ala mabir tu iddo somangna. Ale anak mangulah nulaonna ala holong ni rohana tu amana jala takas di botu ibana na holong doroni amana tu yanakonna tu ibana. Molo salah karyawani dipecat doi. Ale molo salah anak diajari. Nah, ima bedana antara karyawan budak dohot anak. Jadi nani dot nasional manginang ulahon mahatai ala ni holong ni rohata tu debata ndada ala ni biar ni rohata tu marinda ibana. Nah adong sera ilustrasi sonon asing do molo anak na disuruh mangulah sada ulahon dohot na menggaji halak molo anak dengan do dilahon ulau ni asa sonang rohani bapak na ale molo halak na niupa do prinsipnya sederhana ro karejoi jalo gaji mulak olani ma asal masai ya. Adong ilustrasi taringot tuak kepermahan permahan na digaji mengurupi manang mamereng aka biru-biru. Jadi dia yang penting dilemangan dijaga baru sore diban mulak songoni. Adong namago adong na disarbut serigala manang harimau mabir di mangalo mabir di menolong ala anak ba tentu dia akan berpikir tabani gaji ku mangulahoni norana ale molo anak do na mangulahon manang napunasa langsung mangulahon pasti dia akan menolong pasti dia akan berusaha menyelamatkan domba yang dikejar-kejar atau diburu atau diserang oleh serigala ini. Itu beda na anak do na toban na mangulahon-ulahon. Na napatuluh na manginang parholong do amai gabi parholong mahita. Anong padohan di hata Inggris mandok like father like son. Songoni among na songoni mana na ina. Tabo todo para si roha do di bata alani gabi para si roha matong hita. Di tahun na baron unang bisay mendendam hita tujolma. Dendam tidak akan membawa sesuatu yang baik dalam hidup kita manginang. Mulu saya terus disipat di rohata. Jadi unang bisa ingot-ingot akan kesalahannya kadongan. Ay Tuhan ni pedang ulo manungukit-ungukit dosa-dosa lama. Nung nga taon na ibaron, ibaru matong rohatta. Amen. Imajo na buhay hubayo kami. Mudah-mudahan buhay mangurupi kadongan dinalo paradehon jamita tuar mingguon. Mauliate.